Setidaknya ada 30 tanda-tanda kemunafikan yang kelak akan muncul dalam diri-diri umat manusia. Bahkan Nabi berkata, kata Nabi, kelak di hari kiamat, di akhir zaman, yang akan mengisi dunia adalah manusia-manusia munafik. Dengan karakter-karakter dustanya, dengan karakter-karakter pengkhianatnya. Dengan karakter-karakter yang beragam kerusakannya. Orang-orang yang baik di akhir zaman kata Nabi akan dimatikan. Orang-orang yang soleh akan dimatikan. Tersisa orang-orang yang munafik dan orang-orang yang kafir. Kata Nabi kala akan muncul sistem kepemimpinan-kepemimpinan kepemimpinan yang diktator. Yang zalim, yang perusak, yang jahat yang buruk perangainya. Maka ketika kalian bertemu dengan kondisi-kondisi demikian, cuma dua yang disampaikan oleh baginda Nabi yang pertama, tetap bersama mereka tapi tak mengikuti perbuatan mereka. Yang kedua beruzlahlah. Alhamdulillah الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد اتق الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ تَعَالَى يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى من يطع الرسول فقد اطاع الله ومن يتولى فما ارسلناك حفيظا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما بين فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت وسلموا تسليما صدق الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه ستة يدخل النار قبل الحساب وأول من يدخل النار قبل الحساب من هم يا رسول الله؟ قال الأمراء بالجور والعربية بالعصبية والدهاقين بالقبر والتجار, والتجار بالخيانة وأهل الرساتِق بالجهل والعلماء بالحسد صدق الله Puji syukur kehadirat Allah atas limpahan rahmat dengan mengucapkan Alamin. Bersalawat kepada Nabi dengan mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamina idnaka hamidun majid. Ma'asir muslimin rahimakumullah. Satu nasihat disampaikan oleh seorang ulama untuk kita semua. Beliau berkata, Inna allaha ja'ala ad-dunya thalathata ajza'id. جزء منها للمؤمنين وجزء للمنافقين وجزء للكافرين فالمؤمن يتزود والمنافق يتزين والكافر يتمتع. معصر المسلمين رحمكم الله. perkataan seorang ulama tadi mengingatkan dan memberikan nasihat kepada kita. sesungguhnya Allah menjadikan dunia ini bagi umat manusia dalam tiga golongan. Tiga kelompok. Dan ketiga kelompok tersebut pada hakikatnya memiliki tujuan. Dan keinginan. Seperti yang disampaikan ulama tersebut. Yang pertama, juz admin halil mu'minin. Kelompok pertama sebagiannya umat manusia adalah orang-orang yang beriman. Fal mu'min yatazawwadu hakikatnya seorang yang beriman mempersiapkan diri bekal untuk menuju akhiratnya sekalipun dia bekerja di dunia wa qul ia'malu fa sayarallahu amalakum bekerjalah kalau kalian bekerja untuk Allah sesungguhnya kembali untuk Allah dan Allah akan kembalikan bagi dirimu dan Allah ridai perbuatanmu dan Allah melihat usahamu Kemudian juz minha lil munafik. Sebagian dari golongan orang-orang yang Islam disampaikan oleh ulama tersebut adalah orang-orang yang munafik. Dr. Aid Al-Qarni dalam kitab dia Salatuna alamatan lil munafik. Kata Dr. Aid Al-Qarni dalam kitab tersebut Setidaknya umat manusia terkhusus orang-orang Islam kelak memiliki karakter setidaknya ada karakter yang terpendam di dalam diri mereka bahkan ada yang nampak dalam diri mereka adalah karakter-karakter kemunafikan bahkan kata Dr. Al-Alqarni setidaknya ada 30 tanda-tanda kemunafikan yang kelak akan muncul dalam diri-diri diri umat manusia Bahkan Nabi berkata, kata Nabi, kelak di hari kiamat di akhir zaman yang akan mengisi dunia adalah manusia-manusia munafik dengan karakter-karakter dustanya, dengan karakter-karakter pengkhianatnya, dengan karakter-karakter yang beragam kerusakannya. Kemudian yang ketiga juz ad halil kafirin. Orang-orang yang tidak beragama Islam atau disebut di dalam hadis tersebut atau disebut Allah sebut di dalam Al-Qur'an terkhusus pada satu surat yang disebut dengan Al-Kafirun. Ma'asral muslimin rahimakumullah. Dalam dua karakter pertama yang kita sampaikan, ada karakter orang-orang beriman. Bagaimana selayaknya manusia-manusia beriman itu hidup? Yatazawwadu Fa inna khaira zadi taqwa. Sebaik-baiknya bagi seorang yang beriman mencari bekal untuk kehidupan dia. Adapun bekal untuk kehidupan dia adalah takwa. Takwa itu terhindar daripada perbuatan-perbuatan kemaksiatan. Takwa itu terhindar daripada perbuatan-perbuatan yang diancam oleh Allah, terkhusus yang dijanjikan oleh Allah dalam neraka. Bagi pelaku kemaksiatan... Imam Az-Zahabi dalam kitabnya... Syamsuddin Az-Zahabi dalam kitabnya Al-Kabair... Syekh Mutawalli Syarawi dalam kitabnya Al-Kabair... Mengatakan setidaknya... Ada 76... Bahkan ada 70 yang mengatakan... Macam-macam dosa besar... Yang ke-70 tersebut... Diancam oleh Allah neraka... Ada yang mengatakan neraka wil... Ada yang mengatakan neraka sakar dan ada juga di antara mereka di antara 70 pelaku dosa besar tersebut diancam oleh Allah neraka-neraka jahanam Ma'asral muslimin rahimakumullah oleh karena demikian ada karakter yang kedua yang disampaikan oleh ulama tersebut iaitu karakter kemunafikan yang kelak banyak mengisi orang-orang yang baik di akhir zaman kata nabi akan dimatikan orang-orang yang saleh akan dimatikan tersisa orang-orang yang munafik dan orang-orang yang kafir. Di dalam satu riwayat dikatakan bahawa mereka bagian daripada pengikut-pengikut Dajjal yang kelak mereka bersama mereka. Cerdas tapi mereka pengikut Dajjal. Berislam tapi mereka tak beriman. Tapi justru karakter mereka adalah karakter-karakter munafik. Ma'asir muslimin rahimakumullah. Maka setidaknya Nabi mengatakan dalam hadisnya. Sittatun yadkhulun nara qabla al-hisab. Kata Nabi, tidak hanya masuk surga tanpa hisab yang ada, tapi juga ada masuk neraka tanpa hisab. Sittatun yadkhulun nara qabla al qabla al-hisab. Ada orang-orang yang akan masuk ke dalam neraka enam golongan dan tanpa harus dihisab. Yang pertama kata Nabi Al-Umara'u bil-jur Ketika para sahabat bertanya kepada Nabi, Manhum ya Rasulullah? Siapa mereka? Al-umara'u bil-jur. Ketika Nabi berdiskusi dengan Iblis, Dan Nabi bertanya kepada Iblis, Man rufaqa'uka min ummati? Kata Nabi kepada Iblis, Hei Iblis! Man rufaqa'uka yawmal qiyamah min ummati? Siapa yang akan menjadi bagian daripada sahabatmu, Kawatmu, kelak di hari kiamat? Kata Iblis berkata, Asyara. Ada sepuluh. Kata. Salah satu di antara sepuluh. Orang-orang yang menjadi golongan kawan iblis. Al-umara'u bil-ja'ir. Ay al-umara'ul ja'ir. Apa artinya al-umara'u bil-jur? Apa artinya al-umara'u al-ja'ir? Pemimpin-pemimpin yang zalim. Pemimpin-pemimpin yang jahat. Pemimpin-pemimpin yang penuh karakter-karakter yang karakternya adalah karakter-karakter kedengkian, kebencian, pemimpin diktator, pemimpin yang suka berkhianat, pemimpin yang suka melakukan kerusakan. Bahkan Imam Hasan Al Basri mengatakan, kelak di hari kiamat ada orang yang menangis paling kencang, menyesali perbuatan mereka. Siapa mereka? razaqahullahu mansibah. Orang yang diberikan oleh Allah kedudukan tapi mereka gunakan untuk menyakiti rakyat mereka. Mereka yang diberikan kekuasaan tapi tujuan kekuasaan yang diberikan kepada mereka untuk menindas rakyat mereka. Ma'asral muslimin rahimakumullah. Jika kita bertemu dengan keadaan-keadaan demikian, itu sejalan dengan apa yang dikatakan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis. Kata Nabi kala akan muncul sistem kepemimpinan-kepemimpinan kepemimpinan yang diktator, yang zalim, yang perusak, yang jahat, yang buruk perangainya. Maka ketika kalian bertemu dengan kondisi-kondisi demikian, cuma dua yang disampaikan oleh Baginda Nabi yang pertama, tetap bersama mereka tapi tak mengikuti perbuatan mereka. Yang kedua beruzlahlah. Artinya apa? Kita diperintahkan oleh Allah melalui lisan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar tetap bersabar dalam kondisi demikian atau sekuat tenaga kita berjuang memberikan peringatan kepada pemimpin-pemimpin penguasa-penguasa yang jahat, yang pengkhianat, yang buruk perangainya. Kita berikan. Datang kepada mereka untuk memberikan nasihat yang terbaik tapi dengan catatan diharamkan bagi mereka untuk mencela mencaci memaki terang-terangan terhadap pemimpin-pemimpin yang zalim secara terbuka untuk menjaga marwah Masral muslimin rahimakumullah yang kedua al-arabiyyah bil asabiyah yang kedua ini adalah fanatisme dulu di Arab ada fanatisme golongan Setiap kabilah punya fanatisme, setiap para pengikut fanatik terhadap golongan mereka. Tapi itu bukan dahulu. Begitu juga hari ini. Fanatisme terbagi dua, satu yang dibenarkan, satu yang disalahkan. Tapi hari ini kita melihat begitu banyak fanatisme golongan yang bisa merusak akal manusia bahkan akal sehatnya. Kecintaan terhadap golongan Kecintaan terhadap satu orang Bisa membuat akal sehat hilang Sehingga Fanatisme kata para ulama Orang yang terlalu terjerumus dalam dalam fanatisme Fanatik terhadap golongan, terhadap kelompok Akal mereka hilang Akhlak mereka lenyap Sopan santun etika moral mereka tiada Ma'asir muslimin rahimakumullah Bahkan Nabi dalam hadisnya mengatakan Dilarang bagi kita fanatik terhadap agama. Fanatik yang dibenarkan adalah fanatisme dengan ilmu. Berilmu itu yang dianjurkan banyak orang. Fanatik tapi tak berilmu, orang yang fanatik berilmu beriman justru tak akan menghilangkan akhlak mereka, tapi justru semakin berakhlak, justru semakin beriman. Tapi hari ini kita lihat. tak tak ses, uh, tak salah ketika nabi mengatakan dalam hadisnya kelak di hari kiamat kata nabi akan muncul golongan-golongan yang dengan fanatiks mereka dengan golongan-golongan tersebut mereka melakukan perpecahan di kalangan umat mereka yang memulai dan mereka yang melakukan perpecahan siapa mereka kaum-kaum yang fanatik terhadap golongan mereka dan dikategorikan dalam kelompok-kelompok munafik. Di dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan, salah satu perbuatan yang membuat amal ibadah mereka tidak diterima bahkan dihapus oleh Allah, qaswatul qalbi. Hati yang tertutup, orang yang selalu merasa paling benar, orang yang selalu ingin didengar, orang yang selalu merasa paling hebat. Orang yang selalu merasa paling kuat, mereka terjerumus dalam penyakit qaswatul qalbi. Mereka tak mampu dinasihati. Mereka tak mau mendengarkan nasihat orang lain apalagi di bawah mereka. Justru mereka berharap ada orang-orang yang lebih tinggi derajatnya dari mereka yang bisa memberikan nasihat kepada mereka. Qaswatul qalbi, hati yang rusak. Hati yang keras hati yang mati yang menyebabkan hal demikian nah salah satu karakter dari fanatisme adalah orang yang selalu menganggap kelompok mereka paling benar mereka menganggap diri mereka terbaik sehingga ketika ada yang salah mereka tetap istiqamah dalam kesalahan tanpa mau mendengarkan pembenaran-pembenaran ini yang menjadi persoalan kita hari ini Masiral Ma Muslimin rahimakumullah ego yang dikedepankan bukan persaudaraan yang menjadi tombak ujung hari ini yang ketiga ada bil kebat apa yang dimaksud dengan ada penjajah yang dengan kesombongan mereka 1945 kita proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia yang pada masa itu kita selamat dari penjajah. Secara fisik kita selamat dari penjajahan. Tapi hari ini kita tetap dijajah. Dijajah secara akhlak, dijajah secara moral dan dijajah secara ilmu pendidikan. Pendidikan kita mengarah kepada pendidikan akhlak, tapi mayoritas anak-anak tak berakhlak. Apa penyebabnya? kurangnya perhatian manusia terhadap manusia hari ini. Ketika ada orang-orang melakukan kesalahan yang tak berakhlak, yang tak beradab, mereka semua diam. Uruslah dirimu sendiri dan aku uruslah diriku sendiri. Semua mengacu kepada diri masing-masing tanpa mau membuka diri dan memberikan peringatan kepada yang lain. Ma'asiral muslimin rahimakumullah. Kewajiban umat muslim memberikan peringatan dan nasihat kepada sesama muslim wajib dan tak bisa dinego Nabi berkata dalam hadisnya ad-din ad-nasiha liman lillahi wali rasulihi wali kitabihi wali a'immatil anbiya wali a'matihim Nabi berkata dalam hadisnya agama itu nasihat untuk siapa? Untuk Allah, untuk Nabi-Nya, untuk kitabnya, untuk semua para alim, pemimpin, dan semua umat muslim. Bahkan dikatakan dalam riwayat yang lain, untuk semua umat manusia. Artinya apa? Penjajahan hari ini yang kita alami adalah penjajahan akhlak, penjajahan pendidikan, penjajahan karakter, penjajahan moral. Berita terbaru 80 ribu Anak-anak di bawah umur terpapar dan terindikasi bermain judi online. Dari perbuatan demikian, setiap orang di antara mereka saling acu dan tak acu. Mereka terpapar penyakit yang berbahaya. Yang kelak menyebabkan mereka akan terjerumus dalam dosa dan merusak moral dan mental. Yang ketiga, maaf yang keempat. Dikatakan oleh Nabi yang keempat waktu jaru khianati para pedagang pebisnis yang suka berkhianat yang mereka semua melakukan perbuatan-perbuatan khianat di dalam transaksi jual beli ataupun muamalah memang hukum asalnya adalah al aslu fil muamalah al ibahah betul hukum dasar daripada muamalah adalah diperbolehkan mubah tetapi jika ada dalil-dalil yang mengharamkan Maka perbuatan tersebut diharamkan Suatu ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ala sabrati ta'am jalat Nabi masuk dalam satu pasar Nabi lihat ada toko kurma Nabi masukkan tangannya ke dalam kemudian Nabi angkat ternyata tangan Nabi basah fa asabat balalah Kemudian Nabi bertanya, Ya mahadha, ya sahibat dukaan. Apa ini? Wahai pemilik toko. Kemudian pemilik toko menjawab, Disebabkan karena air. Nabi berkata, Kenapa tak engkau taruh di atas biar orang lain melihat barang-barang yang rusak ini? Kemudian kata Nabi, Nabi lanjutkan kalimatnya, Man ghassa falaysa minni. Man ghassa falaysa minni, kata Nabi. Mereka yang melakukan pengkhianatan kecurangan dalam transaksi jual beli, apapun itu tijarah, perdagangan, bisnis apapun yang melakukan kecurangan mereka bukan dari golonganku kata Nabi. Di dalam pemahaman para ulama tentang kalimat laisamin terbagi dua. Satu orang-orang kafir, satu lagi orang-orang yang melakukan kemaksiatan, kecurangan yang tergolong dalam kelompok munafik mereka bukan dari golongan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita melihat berbagai macam persoalan tentang tijarah, jual beli, bisnis apapun itu. Adanya transaksi jual beli yang menipu. Diskon-diskon dengan penipuan-penipuan. Adanya pasar saham yang ternyata pasar sahamnya tidak ada pemiliknya, tipu daya dan banyak umat muslim tertipu karena hanya ingin cepat kaya. Ma'asral muslimin rahimakumullah. Orang-orang yang suka melakukan kecurangan dan pengkhianatan. Baik kecil maupun besar dalam transaksi jual beli mereka. Allah ancap mereka dengan neraka-neraka jahannam. Bahkan kata Allah. Di dalam hadis kursinya. Allah enggan melihat mereka. Allah tak mau mengajak mereka berbicara. Allah tak mau melihat mereka. Allah tak mau mensucikan mereka bagi mereka azab yang sangat pedih dan Allah melaknat mereka dan janji Allah bagi mereka pasti neraka jahanam kemudian yang kelima wa ahlur rasatik orang-orang yang dipenuhi dengan kebodohan masral muslimin rahimakumullah kalimat ini menggelitik kita Bapak Ibu sekalian yang berbahagia ingin kita sampaikan kepada kita semua bahwa hari ini sejalan dengan apa yang dikatakan oleh Nabi dalam hadisnya. Yurfaul ilma wa yathbutul jahal. Kala di hari kiamat di akhir zaman kata Nabi, keilmuan diangkat, orang-orang cerdas dimatikan, yang tersisa yathbutul jahal. Kala yang tersisa adalah orang-orang yang bodoh. Apakah orang yang bodoh tak berilmu? Mereka berilmu. Tapi mereka tak gunakan ilmu mereka. Mereka berilmu tapi tanpa iman. Mereka berilmu tapi membodoh-bodohi. Hari ini kita temukan banyak orang berilmu tapi justru mengajak kepada neraka jahanam. Sejalan dengan apa yang dikatakan oleh Nabi dalam hadisnya ketika Huzaifah Ibnul yaman bertanya kepada Nabi, Nabi menjawab, "Kala akan muncul du'atun ila abwabi jahannam." Kala akan muncul orang-orang berilmu yang mengajak kepada neraka neraka jahanam itulah kebodohan yang sesungguhnya. Dan yang terakhir yang dikatakan oleh Nabi dalam hadis tersebut wal ulama bil hasadi bermunculan kelak di hari kiamat di akhir zaman kata Nabi, orang-orang alim dengan kedengkian mereka. Bahkan Nabi mengatakan dalam hadisnya, yang paling ditakutkan oleh Nabi bukan hanya dajjal bukan hanya dajjal tapi yang ditakutkan oleh nabi ulama-ulama su orang-orang alim yang berperangai buruk orang-orang alim yang saling mencaci memaki orang-orang alim yang saling dengki dengki karena dunia dengki karena jabatan dengki karena kekuasaan yang diancam oleh Allah ملكاكا <سؤال> اللي مريكا اللي الله نراكا جهنم. انا كاركتر يابا كاركتر قوم قوم مُنَافِكَ كَبُرَ مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون فاعتبروا يا اولي الابصار لعلكم تفلحون. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى أن كل الصعابة رسول الله أجمل الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد اتق الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليمًا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ذا الجلال والاكرام، اللهم اعدنا على ذكرك وشكرك وحسن عبارتك، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، اللهم انصر اخواننا المجاهدين في فلسطين وفي غزه وفي كل مكان، اللهم دمر اليهود، اللهم اهلك الكفره والمبتدعه والمشركين. اعداءك اعداء الدين، اللهم اختمنا بحسن الخاتمه، ولا تختمنا الا بحسن الخاتمه، اللهم ارزقنا, اللهم ارزقنا اماما عادلا، اللهم ارزقنا اماما عادلا، اللهم ارزقنا اماما عادلا، اللهم اصلح اخلاق شباب المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ذا الجلال والاكرام، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، وقنا عذاب النار.